Jai Subrai haina helam chugu anchindelo bisi brum brum na haino taklai bosorbo Subrai langsa ter haikaba 7april palaijangnai thang tongo mo jaga hingkai chakmagat paidi hingkai ang narungno teruk teruk berari phunuknai tom tom kam paikha yang hingkai jandaro kaijak nukmang hina paidi hingkai mutai rijaknai jaga puilano legiranai mutai mando nukmang khana garing o garingo gurdev hake hingkai gurdev no tonnai jaga mo garing khai yang nukmang khana aro kaisa tisuknai tainok tangmo jaga rogo khai aro puja rijaknai bai puja simiya yang o tekaisa tongo mokhai yoga kundal kopong ayasa yoga bo khaijaknai nukma khana yoga kundal sudo yoga simiya oro tai rijamung musamung bo kopong ayasa na tongnai sudah asuk simiya tima tolobo ganga arati bo cholinai jemon kashi biswanath ganga arati khaima hai om mela ni sarigo ganga arati bo khlaijaknai hingkai ang no kaisa koimung jemo video nai tongrai akratai chakra rongno ang no khabo khobo kubukjao phaidi mela nai phaidi jaga hingkai chakmagat bridge ayang naro ngai ni tolao khlaio gai tin bagi mustino jotno khulma kya Jai Subrai।